Ai, langme tan di. Komat along pachini tha, nontum yo langme ma langme ma nangtum. Langme sala. Pu alangli si bon. Oh, tersan kangton bom lo guys, di. Kangthir tang lo hai bang ke. Sitame non tokon bom lo yo. Si hamek logai lo labang guys, jo di. H. Fitting thai nong. Oh, light nungme si fitting thai po. Ekdom hedi, ni bang. Ekdom hedi, amang po. Jilik milik pu bang, pilong than thai. Jilik milik mane tu le, me ble hasi jilik milik tu ti. Arleng lam pen jilik milik pu de, masi chini pu mati ko jilik milik pu de pilong. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel पे आप सबको स्वागत है एक नई ब्लॉग के साथ। So guys, आज बोलने से आप सबको हम लोग का गांव का व्यूज थोड़ा सा दिखा देता हूँ। गाइस, हम लोग का गांव में अभी कल कौन सा काम चल रहा है बोलने से गाइस, आने वाला जनवरी 5 जनवरी में हम लोग का यहाँ पर कार्बी लोगों का एक बड़ा सा फेस्टिवल यानी कि पूजा होता है, तो वो पूजा का नाम है रोंगकेर। यानी कि इस रोंगकेर के लिए हम लोग अभी से तैयारी हो रहा है। तो क्या हो रहा है हम लोग का अभी गांव में क्या चल रहा है, तो अभी आप सबको दिखा रहा हूँ। अभी हम लोग का गांव में ना पूरा गेट जो है बना रहा है, तो आप सबको दिखा रहा हूँ। अभी फिलहाल 50% काम हो रहा है, तो बाकी काम होने वाला है थोड़ा थोड़ा करके। तो अभी डेट हो रहा है आपका 3 जनवरी और 2 दिन बचा हुआ है रोंगकेर के लिए। तो आप सबको दिखाने वाला हूँ। ये देखो, ये हो गया आपका गेट। तो ये फिलहाल पूरा स्क्रीन लगा रहा है, बाकी काम तो शुरुआत हो रहा है अभी यहाँ पर। तो आगे देखने के लिए मिलेगा थोड़े 1-2 दिन के बाद, 1-2 दिन मतलब कल से पूरा कंप्लीट हो जाएगा ये काम, क्योंकि कल एक दिन बचा हुआ है 5 तारीख को। तो आज 3 तारीख हो चुका है। तो अभी फिलहाल देख सकते हैं आप लोग, पूरा ये 50% काम जो है हो रहा है, अभी पूरा स्क्रीन लगा रहे हैं। और यहाँ पर कौन कौन काम कर रहे हैं, सबसे पहले यहाँ पर हम लोग का क्रमशः एसके भाई। हेलो एसके भाई, क्या कर रहा है? क्या कर रहा है अभी तुम? अभी काम करने वाला है मैं। कौन सा काम करने वाला है तुम? ये देखो, ये कौन सा काम? कौन सा काम? ये क्या है? हाँ। ये क्या है? ये क्या है? गाइस, वो बोल ही नहीं पा रहा है, इसको क्या बोलता है? स्क्रीन, स्क्रीन जो फिट कर रहा है अभी फिलहाल, तो देख सकते हैं, ये देखो। और यहाँ पर पूरा चिल्लार पार्टी है। ये देखो, आनंद, गौरव जावा, आयुष्मान खुराना, एडिसन, भाई सोचे सॉन्ग। यहाँ पर इसको पूरा घाव हो गया था एक दिन, पूरा यहाँ पर काट देना। कि मिलो दी, वाओ, देखो यहाँ पर उसका पूरा एक्सीडेंट हुआ था यहाँ पर। तो अभी तो फिलहाल अच्छा हो रहा है। तो बाकी यहाँ पर और भाई को मिल, हाँ, pi kam nangklem nang em pen? Pi kam klem nangte ya, ini dun nangte ya. Ini dun non lo. Sarpo ini ya, Kleng Sarpo. Nangsi Kleng Sarpo lo ma non ke? Non ini lo. Acha, acha, acha. Amat ko-an lo kam, Rongker aphan chesik chedam non ko-an angdeng an lo non akam abang ke chuntang. Adha, adha an chun. Adha. Acha, mentu an lo patang ke lake? Penap alam patang tu. Penap alam patang na di. Lapen Rongker homoi koson lo? Rongker homoi program koson lo ke sik kedam eh? Son son lo cheplang. Sob kele putika matang penap patang, thai bang, ton sob chok atu penap. Kalang ma. Lalo guys, anuttin sitame di, laso, ani ke netum sitame di, aningkanvan ateng sitame di, aningkan sitame, son Rongker aphan sitame sik chedam bomlo mate, asai sitame di do lasi. Non sitame netum sitame kecheng ke gate pensi pangcheng bomlo lasi, nangtum sitame gate sitame asapso nangpaklang bomlo, gate along sitame koson kelang me a-view hedi jo. Non ko bang nangtum sitame theklong hedi ba, thema anar lo pinang mati di. Ajo lo pinang nangtum sitame dak decorate light tame dopo langmepikpo lasi non bang netum kimpon bomlo. Lapen jo, lapu alanglitum sitame tom tom pen sa, lapen neke bang jo, alanglitum sitame aruna. Wow, lapen lang tame ho. Ekdom bosta bosta lo tum jo. Lasi lo, di, kadokave aphanta neli pen sitame happy Rongker lo. Kadokave aphan advance, pini pen nangtum sitame happy Rongker. Akardom pajirlo kadokave Karbi Anglong arat aphan lapen do-an Karbi Anglong arat aphan sitame neli pen sitame Rongker pajirlo, Rongker kanghon pajirlo lapen ke nelitum sitame aningkanvang ason jo puthot sitame kimpon bomlo mate a-gate sitame kimpon bomlo non abang 50% mate asapso dolang akam sitame ketang si ke-onglo lapen ke anung ve pulote di langmesen pu lapen pu sitame tovar la le jo dak hedi lahai netum abang lahai hedi kopi arong ma pulote lahai kove arong guys, hedi kove arong pusi beng pon cheno lapen ke dak hiji hedi color hiponpo akelok sitame hiponpo pen anung ve abang hedi light sitame logai ponji pusi arjulong lasi aro puthot arju pon thulo nang, dak arong Kleng Sarpo atum aphan sitame do, Kleng Sarpo sitame do, anung ve koson son ke klari ma mate kopisi klar ponji ma pu. Lasi arju pon alangli Kleng Sarpo lo. Lasi to koson nangli dak, anung ve kopine a-light ke klar pon dui ma? Nung ve theklongpo. Cha. Nung ve si theklongpo, nung ve achong nang kopo bonte lo ho. Pan nung ve ekdom patang thai ba light fitting thai nung ve. Oh, light nung ve si fitting thai po. Ekdom hedi, ni bang. Ekdom hedi, amang po. Jilik milik pu bang pilong than tha. Jilik milik mane tu le, me ble hasi jilik milik tu ti. Arleng lam pen jilik milik pu de, masi chini pu mati ko jilik milik pu de pilo. Than tha to. Jilik milik pu arleng lam pen than tha to ko pilo pu ko. Bo Kleng Sarpo, jilik milik mane arleng lam pen pilo than tha to. Ne lam nang buji je de la masi arji nang ko nang oi deri. To, jilik milik pu arleng lam pen explain tha. Kusi explain ha de. Jilik milik sob chini milo lage. Jilik milik pu arleng ke chini de, pi aphan lo jilik milik ke, kopilo jilik milik ke lage. Neta chinidetlo si di guys. Nanglitum sitame comment pachini tha. Komatlo ma kachini Jhilik Milik pu Arleng alam pen. Explain ra comment along pachini tha. Alangli Klengsarpo aphan arjulo, alangli sitame than thekthedetlo. Lasi Klengsarpo adung inut dolang, lasi Klengsarpo adung aphan sitame arjulo nang. Oh, alangli to, nangliphan sitame arjudetpo. No, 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 no. Jhilik Milik pu abang ta hadi hodom de de salam si arju. Ko tha Klengsarpo adung aphan to nangliphan na. Jhilik Milik pu Arleng alam pen. Comment along than ho. Guys. Alangli ta chinidetlo. Jhilik Milik mane di, neli ateng pen ke di, memep karkar, memep karkar aphansi Jhilik Milik pu de guys. Sitame nanglitum sitame ahokpet ke comment along pachini tha Jhilik Milik pu ban ke, labang ke bang aron alam de, nelitum abang ke memep karkar aphansi Jhilik Milik pu neli ahin, neli kachini ateng ke. Nanglitum comment along ahokpet pen pachini tha Jhilik Milik mane kopilo. Memep karkar, memep karkar aphan lo ma. Ahok pote yes punon, jongsi chokchelang kalilang pote nangtum comment pachini ne Jhilik Milik aphan kopilo. Laso video along like 1K like nangpo. Lasi nangtum pachini pon pane. 1K ekdom million ho. Aso se sitame nangpaklang ponpo de. Lason alam pu tha sitame di. Lapen ke non sitame isi kita momo ekdom decorate pon nomlo yo screen sitame de. Okay guys, तो अभी finally complete हो चुका है। ये देखो, यहाँ इस साइड में पूरा कंप्लीट हो गया ये गेट का। और बाद में यहाँ पर कुछ लिखा जाएगा, रोंगकर के हिसाब, रोंगकर का कुछ यहाँ पर लिखा जाएगा। अभी फ़िलहाल तो यहाँ इतना ही है अभी फ़िलहाल। तो ये होगा, कल में लगाएगा, पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और वहाँ पर भी है एक रास्ता, वो उस साइड में भी लगाएगा, इसी तरह से बनाएगा। तो देखो, ये पूरा तैयारी कंप्लीट हो चुका है इस साइड में। This side is complete. और उस साइड में लगाने वाला है और वहाँ पर भी जाएंगे। तो ये देखो, सारा लोग चला गया। Nang dong ende. Okay, don atum di, non abang finally lapu nasi sitame second gate sitame kim tanglo, lasi non sitame mohor abang lalo yo. Pu ekdom jo. Ketanglo yo. Ketanglo, kabonai atum side lo yo di, ekdom nangtum rong semakin yo. Lasi non abang di yo, ekdom nangtum sitame yo paklang hai lo yo. Puna thu abang lo, second gate lo di, lake. Pamo abang belek thulo abang pu rong alo pen mati pu pen atovar abang lo yo. Pare non nangtum aphan nangpaklang pon, itum dak anuttin sitame keklem atum jo, ekdom jo la ta dolo, ta dan pu yo, alangli, Klengsarpo, jo, kam keklem atum ta dolo lasi. Kadokave ta to. Happy Rongker! Happy Rongker! Happy Rongker! Next day. So don atum lahai abang ke atiar tanglo, lasi lang-ik tha nangtum sitame. Paduk nai nai atum lo, alanglitum Klengsarpo lapen ari sangho sitame di, dak alangtum si kabonai pon paduk. So guys, non abang ke di, ekdom pu paper art sitame tok tangkai lo. Ayo, non abang ekdom dak amek sitame thekpon long nangtum sitame ya di. Nah, lapen dak abang Rongker. Lapen pu bong-e mate horbong sitame di art pon bom lapen pu ong sitame amek tok pon bomlo, tangte chet lang lapen ke tang amek an dak lo lapen jo. Number lason amek ketok-i pon di lason number kagos nang yo, paper kagos di. Beng beng mate print pon lapen pon di phan pon chen di, so pon are kenang so. Thanan ta so-e lake di, nam per market along si nang so mo. Lake, methang ting ting nangpo, art hedi ya number. Spelling sitame dak top si, methang nangpo, methang. Kangthan lok lo ya. Hai ketang lo ya mek. Rongker, pen dak dolo ya, dak pen an dolo ya. Lasi non nanglangdun mo video along, ekdom gate along an sitame pabon dampo mate palang me dampo puja lo pini abang ke di. Athema pini kejut si arni lo. Pini le patang un-e pute penap abang ke un-e det po mate don atum di lasi. Pini abang ke nelitum lahai akam an pechok lapo lapen next penap abang ke Rongker lo lasi. Puthot kadokave aphan choro pajirlo happy Rongker. Neli pen pen kadokave aphan hirjume padun lonang Rongker. 2025 aningkan, ante di, ningkan 2025 aningkan jo pini abang. Puthot itum sitame Rongker aphan sisi kedam bomlo. Sungpikpik don atum jo di lason abonai hai kelang ejoi o sitame kangthan pon hedi, paper kangthan pon sung o jo. Lahai ke labang ke sisa abang le jo, horbong. Comment along pachini tha nangtum di, langme ma langno ma jo di. Pen bong-e pulote lale jo. Guys, langme tan di. Comment along pachini tha nangtum jo, langme ma langno ma nangtum. Nangmesen la. Pu alangli si bonai Timung sangho. Bonai bomlo. Do. Pabon dampo lapen hadak pabon along a-looks pai nangpaklang ponpo mo hadak koson ma di, chelon ma chelon ma comment along pachini. Okay guys, Rongker aphan sitame di kangthir asai sitame klem pon do, dak Rong Korjang Sarsima atum sitame di. nang-an kangthir asai sitame klem pon tangkai lo, lasi non bang nang pon to sitame kai pon bom lo guys, hedi. Kangthir tang lahai abang ke. Sitame non papon bom lo ya. Okay, don tum di. Welcome back to my YouTube channel, guys. Non bang pote netum sitame gate along sitame decorate complete dampo, athema pini arni isivet lo, penap ke Rongker arni lo, lasi non bang netum sitame pa complete po lapen ke di. Netum arong sitame non bang clean pik an lo yo. Karkok kangthir asai sitame klem tanglap lo yo. Ke kai cho di. Langmepik lo non bang yo. Ekdom kangthir tang tovar hedi, karkok tang sai di lo. Lapen ke non netum bang dam thu bom lo. Le tovar an sitame pek bom gate along an. Paduk tang tang yo sarun sitame pini arni tang lo di. Tang ko, tang ko mon. Fitting po ekdom langmesen po ekdom non bang. Lang mo mo. Oh. Kijut an. Kijut an langme tan po ekdom pining pe hedi. Nungve pen bang he alok langmepik po. Non ko bang jo anar lo masi di ekdom sitame pan chini ave detlo mane klang ave detlo. Aju pen bang hedi ekdom langmepik po, ekdom decorate pame po hedi. Lasi non bang dam bom netum sitame to finally non bang hedi netum sitame logai po. Jo finally gate bang ke lahai lo. Lasi non bang sitame di amek sitame netum ta logai po. Lasi kechengsi amek lake logai ponpo non alangli Timung sangho. Di, jo alangli sitame non logai ponpo. Aro. Pan man chenang lang man lo. Puna thu, puna thu bang ho. Lan, oh, dan set. Alam bang ke, dak pensi start hapan dai bengan nampu mati. La, pon chenang, lan man chetha, lan man chetha. Puna thu sai man chetha. Oh, oh, oh. Pare mula pon da dami mati. Kechengsi amek logai lo bang guys, jo di. It's Angbong, angbong pemana? Angbong apa, angbong apa? Satu pun aku. Lan vet po. Dengan pare Rongker bang arum si dopo. Oh, lan mo mana? Athak bang lo, athak. So, don tum non bang finally di gate sitame kimtang lo lapen non sitame kham paklang ponpo. Lasi lang pon lo na. So, lahenlo. Timung arong happy Rongker January 5 tarik mate 2025 aningkan dua di. Nangtum sitame thek ponpo, welcome. Lapen puke bang iknoi. Lalo. Lapen pu alo nanglut pon chok pen vang pulote ang pen lapu pen nangtum thek pon pu alok labang ke. Thanks. Lapen puke kardom. Lalo don tum nangtum sitame vang iknoi, non kevangji tarik arni mate tarik 6 arni sitame alongtin mate alongtin Karbi Anglong arat do-an aphan sitame Rongker ahirjume sitame neli pajirlo lapen ke alongtin a-Rongker sitame kadokave sitame anuttin sitame lapuchonsi klem pon mate chun ponpo pusi neli ahin sitame ning kethe ponlo, lasi lalo. Non bang lang pon thulo nang aro kaprek puna thu pai. Lapen lahai ke nangtum sitame thek pon longlo jo. Langmepik lo di don tum jo di, klar tanglo tovar he. Oh, langme tanglo netum arong ta. Langme tanglo netum arong ta. Nang langdun tha me, nangtum sitame di dak Timung arong pini Rongker lo. Alang bang yo. Non si mane tovar kelang me-ong mane tovar alok sa di kevek pen si kelang pon ni puja lama la itu pen si dam yo. Yo. Langme tanglo guys. Lapen don tum di ihi nathu bang ke tang-etlo lapen ihi nathu tulang alam bang ke rong bang ke puding thor. Lapen pu kijut, pu kijut ke a-gate bang donangkoklo don tum di, lasi amat ihi a-gate nathu bang ke tang-etlo lapen non ihi nathu a-gate sitame dolang, lasi non puthot netum sitame aro cheng ponlipo la number mate poster ason pabon kalogai sitame di pedo ponpo, lasi nang langdun mate don tum pini bang ke nangtum aphan si la pini netum rong Rongker decorate kosonsi kangthir pen chenglok mane fisik kedam hedi lahai si nangpaklang ponpo jo. Pen pini arni bang ke last lo mate kijutsi kachesik arni lo, lapen penap pen pulote labang ke Rongker arni lo, lasi pini arni si ko-an ma netum sitame kachesik ko-ansi di chesik un ma, lasi non nangtum aphan sitame paklang ponpo, lasi anuttin sitame jo choklem dam anuttin sitame klem replo, amat la-an ta langmepiklo angton eren si di, dak bang ke saini hipon lo langmepiklo, lapen kangthir asai sitame klem tangpet-etlo jo, sapha ulo. Lapen anungve amohor sitame nangtum aphan sitame paklang ponpo. Koson son ma di lapu pu number 2 gate bang sitame paklang ponpo. Lalo rong atovar ke guys, netum arong atovar lalo. Okay, lake number 2 gate lo. Number 2 gate labang dak jo. Amek sitame dak kangkitang si do-etlo lapen jo dak abang non. Abon po dak sitame pengcheng pon ipo. So guys, finally gate number 2 sitame tang-etlo, lasi nangtum aphan paklang ponpo jo lahelo. Puna subang e pu asapso pabichatlo, athema puke pini hoilo mati di atok hoilo, amatsi puna subang an-edetlo, lasi sitame nangtum abang e bonai pon lahelo jo. Welcome lo lapen puke Happy Rongker jo nangtum sitame theklongpo. Langmesen di guys. Ini pik lo jo. Lalo don di, so vlog abang non la-an beda, lasi next vlog sitame theklongpo Rongker, sitame Rongker an theklong lang pula. Pini vlog abang la-an beda dei ho. Kadokave nangtum laso kardom. Kardom, kardom, kardom.